hûntsje altyd blier. Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal. Harkje gau nei dit ferhaal. Botsing. Tomke hellet in grutte doaze út de kast. Ja. Sille we mei myn ferkearsspul boartsje, Romke? Ferkearsspul? Wat is dat? Sit it yn dat doaske? Tomke docht de doaze iepen. Hy hellet der fan alles út. Eh, dit is in. Uh... Plysjepet! En wat binne dy oranje dingen? Dat binne pionnen. En der sit ek ferkearsbuorden by. Sjoch mar, dat, dat is in stopboerd. Hé, ik wit wat. Sille we in dyk op it pleintsje meitsje? Dan kin ik dêr moai mei myn trekker ride. In dyk op it pleintsje? Mar der is ommers al in dyk. Ik sil dy wol sjen litte. Kom mar mei. Ho, ik moat myn krytsjes ek noch mei ha. Dêr kin ik de dyk mei tekenje. Tomke set de doaze yn it karke fan syn trekker. Dan rydt er nei it pleintsje ta. Der stean lokkich gjin auto's. Se ha alle romte. Ik tekenje earst in dyk op it plein. Sjoch, hjir in streep. En dêr in streep. En dit rûntsje, dat is de rotonde. Dêr moat ik omhinne ride. Romke sit oan 'e kant en sjocht wat Tomke tekenet. Hy wol ek graach meiboartsje. Mei ik de pet op ha? Dan bin ik de plysje en ik moat sjen oftsto it goed dochst. Ja, goed. Sa, hjir noch in dyk tekenje, hjir noch in dyk tekenje en noch in rotonde. No, klear. Krekt in ferkearstún, hè Romke? Tomke stapt op de trekker. Hy fytst oer de paadsjes, earst de iene kant om en dan de oare. Hy draait om de rotondes hinne. Romke stjit der mar wat. Hy hat neat te dwaan, want Tomke docht alles goed. No, en no gean ik racen, Romke. Oan de kant, want ik flean troch de bochten. Tomke giet plat op 'e trekker lizzen. Syn fuotten gizelje yn it rûn. Hurder, hurder, hieltyd hurder. Oeh, dêr fljocht er hast út de bocht. Stop! Do meist hjir net sa hurd ride, oars krijst in bekeuring. Haha, pak my dan. Kinst my toch net krije. Romke swaait mei it stopboerd troch de loft. Hey! Ik bin de plysje, ommers. Sjoch nei it stopboerd. Do moatst stopje. Do moatst in boete betelje. Dat doch ik lekker net. Pak my dan, plysje. Tomke racet oer de dyk. En wat docht de plysje? Dy draaft achter Tomke oan. Mar Tomke giet sa hurd, Romke kin him net ynhelje. De plysje bliuwt stean. Hy himet deroer. Ik, ik, ik wit wol wat oars. Ik, ik sil Tomke wol krije. Romke draaft ynienen de oare kant út. En as Tomke der oankomt, springt Romke midden op 'e dyk. Lyk foar Tomke. Stop! Tomke skrikt. Hey, hey! Romke stiet midden op it paad. Tomke wol stopje, mar hy fljocht sa hurd, hy kin net stopje. Aanst botst er tsjin Romke oan. Tomke draait fûl oan it stjoer. Gean oan 'e kant, Romke! Gean oan 'e kant! Nee, oh. Nee, doe mar stopje! Sjoch mar nei myn boerd! Ik kin net remje! Fuort, Romke! Romke kin krekt op 'e tiid fuortspringe. Mar de trekker giet skeef. Noch skever. Bats, boom, dêr falt er om. De trekker glidet oer de stiennen. Tomke botst mei de holle tsjin in pion oan. Au! Oh, stomme Romke, wat is dêr no? Oh, Tomke, der komt bloed út dyn mûle. Huh? Bloed? Wêr? Dêr! Tomke fielt mei de finger yn 'e mûle. Oh, der, der sit in gat yn myn mûle. In hiel grut gat. Ja, en der mist in tosk út. Oh, Tomke, do moatst nei de dokter. Dy moat dy tosken wer ynsette, oars kinsto aanst net mear ite. Ja, mar, mar wêr is myn tosk no? Romke speurt yn it rûn. Dêr leit er! Hy hat it wite toskje al gau fûn. By de pion. Oh, der sit ek bloed oan dyn tosk, Tomke. Oh ja. Tomke pakt de tosk fan de grûn. Hy knypt de hân stiif ticht, dan kin de tosk der net útfalle. Kom, Tomke, gau nei de toskedokter. De toskedokter wennet ticht by it pleintsje. Allinne de dyk mar oerstekke, dan binne se der. Tomke ken de toskedokter wol. Hy hat der noch net sa lang lyn west. De doar stiet iepen. Tomke en Romke stowe nei binnen ta. Hey, Tomke, wat dochsto hjir? Do kinst hjir samar net nei binnen ta strûze. Hasto wol in ôfspraak makke? Tomke sjocht om him hinne. Hy kin net op de grutte stoel, want dêr leit in frou op mei de mûle iepen. Ah, Tomke is fallen, toskedokter, en der mist in tosk út syn mûle en no moatst him gau wer ynsette. Ah, ik, ik hie in botsing en no ha ik in gat yn 'e mûle en dat gat dat moat wer ticht. Lit my dy tosk ris sjen, Tomke. Tomke docht de hân iepen. De toskedokter krijt de tosk derút en besjocht him. Hmm, ja. Ien fan de grutte foartosken. Doch de mûle ris fierder iepen, Tomke. Kinst dy no al wer ynsette, dokter? De dokter begjint te laitsjen. Nee, dy tosk kin der net wer yn. Mar dat hindert ek neat, want der komt al gau in nijenien foar yn 't plak. In grutte minsketosk. Docht dat sear? Sa'n nije tosk? Nee hear, dêr fernimst neat fan. Hé, moatst ris sjen. Do krijst in doaske fan my. En dêr kinst dyn losse tosk yn bewarje. En as der noch mear tosken útfalle, dan kin dy der ek by. Oh, dat moat ik Cornelia sjen litte. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.